Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, The Rili Voice in cibai kan lo buk. Tuni March ni 13, 2026 tlawngkai ninga zanlam thuthang pawl hlawmkhawm awknak kan run nei leh sal ding. The Rili Voice in nitin zinglam Myanmar caan nazi 7 le zanlam nazi 7 ah thuthang kan ti suak ringring a si. Pel lo tein na rak ngai ringring theinak ding hrangah like, subscribe le notification bell in rak hmetsak dingin kan lo ngen duh. Kan thuthang pawl tla cu Tawngu khuapi ralhrang vanzam kerawn hmunpi Kitu Madi vanzam kerawn le an datsi khawlnak rocket in an kap. Falam khuapi Lungpi School of Agriculture Science tlawng inn kiangkap ah ralhrang pawl in bom an thlak. Monywa ah ralhrang pawl in paramotor in bom an thlak ih PDF pakhat le nunau pakhat hriam an tuar. Falam peng Lungbang khua ih ralhrang pawl ih kaihmi Salai Van Ro Thang an thlah sal. Tandaungci ah KNDO in ralhrang panga an philhlo, ralthuam tamzet an laksak. Falam peng nisuahnak lam CNA tefa pawl umnak ah bingkhen a karh ciamco. Bing cuai khat ah ting 100 in an zuar ti pawl a si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Tawngu khuapi ralhrang vanzam kerawn hmunpi Kitu Madi vanzam kerawn le an datsi khawlnak rocket in an kap. Paku ramṭhen Tawngu khuapi ralhrang pawl vanzam kerawn hmunpi Kitu Madi vanzam kerawn le vanzam datsi an khawlnak hmun pawl cu 107 millimeter rocket thawn voi 18 an kah thu Brave Warrior for Myanmar, BWM ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun Yangon Khettit thuthang hram hnenah a sim. Mani March ni 12 zan nazi 11 le minit 8 ah Tawngu khuapi ih a ummi Kitu Madi ralhrang vanzam battalion umnak le an vanzam datsi khawlnak hmun pawl cu Brave Warrior for Myanmar, BWM ih hohanak in Mountain Knight Civilian Defense Force, MKCDF, Anti-Coup People Liberation Force, ACPLF pawl le KNLA Brigade 2 Battalion 5 ṭangrual pawl in 107 millimeter rocket 18 an kap ih 13 cu hlawhtling takin an tumtahnak hmun ah an kah suak thei thu theih a si. BWM le an ṭuanpi mipi ralkap pawl cun lungrual tak le tualsung hrambun mipi ralkap pawl ih bomnak thawn ralhrang pawl a thuahthuah ih an khammi karlak ihsin harsa zetin an norsuak thei thu BWM pawl cun an sim. Cun himi rocket an kahmi ruangah ralhrang pawl an siatsuah aw tam zet ih tuizing March ni 13 zingah Regional Commander thar a simi Tura Zaw Luan Su khal in an vanzam kerawn ah a va feh cih hngal ih vanzam lawng rinsan ih hnaṭuan an si ruangah zozo khal ralring tein um dingin thucahnak a neih thu pawl dawnfawh pakhat hnen ihsin theih a si thu Brave Warrior for Myanmar, BWM ih ṭuanvo neitu mi pakhat hnen ihsin theih a si. Ralhrang pawl ih vanzam datsi hnar Iran hruaitu pawl cu USA in an philhlo ṭheh ruangah le Iran ram buai ruangah ralhrang pawl hrangah vanzam datsi leibetnak ding hmun an harsa zet. Curuangah ralhrang pawl cun Arab ram pawl hnenah vanzam datsi lei dingin pehtlaihnak an nei thok rero zo tiah theih a si. Himi thuhla a um ruangah ralhrang pawl in vanzam datsi khawlnak hmun pawl bat in an kahmi a si thu BWM Mission 51 pawl hnen ihsin theih a si. Hmun pathum ah kan ṭhen aw ih hmun khat ihsin voi ruk ciar in kan kap. Voi 13 cu hlawhtling zetin kan kap thei. Ralhrang pawl in pukpi in voi ruk in rak kap ve. Meithal kahmi cu siar cawk a si lo. An ralbawi pawl khal lungphang in an phaw dekdek tiin dawnfawh pakhat in a rel. Ralhrang pawl vanzam datsi an harsat lai fangah hmun tin ihsin hivek ih kan ti thei a si len an harsa sinsin ding. Kan caan ṭha kan hman thiam a ṭul tiin Brave Warrior for Myanmar, BWM ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun mipi ralkap pawl hnenah forhfialnak a nei. Mawh nei lo mipi umnak hmun bat in vanzam bom thlak ringringtu ralhrang pawl hrangah vanzam datsi hi a thupi zet. Tufangah vanzam datsi an harsat laifang a si vekin himi caan ṭha hi hmun tinkim in kanmah le umnak hmun cio ah le kanmah le umnak hmun ih mipi ralkap pawl khal in kan caan ṭha kan hman thiam ding a thupi zet a si. Falam khuapi Lungpi School of Agriculture Science tlawng inn kiangkap ah ralhrang pawl in vanzam bom an thlak. Chin ram Falam khualipi Lungpi veng ah tuisun March ni 13 zinglam ah ralhrang pawl in vanzam bom thlaknak an neih thu tualsung thuthang hram pawl hnen ihsin theih a si. Tuihsun nazi 11 le minit 14 hrawngah Makui ihsin ralhrang vanzam battalion ihsin ralhrang pawl cun jet fighter pakhat an thla ih Falam khualipi ihsin peng 7 hrawng ih a hlatnak hmun Lungpi veng ih School of Agriculture Science tlawng inn kiangkap ah vanzam bom thlaknak an neih thu theih a si. Lungpi Saihpiuyi tlawng kiangah vanzam bom an ra thlak. Tu hri ahcun zohman in kan va zoh ngam hrih lo ih ziangvek dinhmun ti kan thei thei hrih lo. CNA mi pathum an thi ti tiang lawng kan thei, tiin tualsungmi mi pakhat cun a rel. Lungpi Saihpiuyi tlawng hi tuihlan ahcun Saihpiu Muimiuyi High School tiin an rak onmi a si. 2016 ah Agriculture Science tlawng ah an rak thlengmi a si. Culawng si loin March ni 12 mani zanlam khalah Falam peng nitlaknak lamah ralhrang pawl in L410 UVP E20 ralkap vanzam hmangin ei in pawl an thlak aw ti khal theih a si. Mani March ni 12 sun nazi 2 le minit 30 ah le nazi 2 le minit 55 hrawngah E20 vanzam thawn ṭum li thilri an thlak. An thilri thlakmi hi fun 7 a si thu theih a si. Asinain nikhua a ṭhat lo ruangah ralhrang pawl cun vanzam hmang bet thei nawn loin an kir sal ti khalah theih a si. Chin ram ih khuapi tam sawn hi tualsung Chin mipi ralkap pawl in ralhrang kut sung ihsin an rak laksak ṭheh zomi a si. A hleice in CB pawl cun khuapi tam zet an rak laksak thei zo. Ralhrang pawl cu CNA hohami Chinland Council sungtel pawl ih ṭanhmun khuarnak hmun pawl a simi Hakha khuapi, Thlantlang khuapi, Taingen khuapi ti pawl, cun CB pawl ih a rei hlan ih khuapi an lak tummi Tidim khuapi pawl lawngah ṭanhmun an khuar thei thlang. Curuangah ralhrang pawl cun leido ral in cu an do ngah thei nawn lo ruangah vanzam ral nasa takin an hmang. Tuihrawng cu vanzam bom thlak a tam zet ruangah ramsung ih ummi nu le pa, u le nau pawl khal in ralring zetin um in le vanzam bom thlakmi lak ihsin kilhim awk theinak ding lamzin kan hawl fingfing thei a thupi zet ding. Monywa ah ralhrang pawl in paramotor in bom an thlak ih PDF pakhat le nunau pakhat in hriam an tuar. Sakai ramṭhen Monywa peng ih khuate pakhat ah ralhrang pawl cun paramotor hmangin vanzam bom thlaknak an neih ruangah PDF ralkap pakhat telin tualsung mawh nei lo nunau pakhat pawl in hriam an ngah thu theih a si. Mani March ni 12 zinglam nazi 9 le khuai hrawngah Monywa ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak hmunpi Monywa Namakha ihsin paramotor an thla ih khuate pakhat ah bom pakhat veve an rak thlak thu tualsung thuthang hram pawl cun an tarlang. Bom an thlakmi ruangah kum 30 mi PDF ralkap pakhat cu a zaangah hriam a ngah. Cun kum 40 mi nunau pakhat khal a kut ah hriamhma a ngah ih sizungah tuamhlawm rero lai an si. Besia tuk cu an si lo, tiin ṭuanvo neitu mi pakhat cun a rel. Kan dung July ni 2 khalah Monywa peng Nyaupin khua ralhrang pawl in gyrocopter hmangin vanzam bom thlaknak an neihmi ruangah tualsung kumkim lo nauhak pahnih an thi ih nunau mi pali in hriam an tuar thu theih a si. Falam peng Lumbang khua ih ralhrang pawl ih kaihmi Salai Van Ro Thang an thlah sal. Tuizing lam ih kan thuthang ih kan rak tisuah rero zomi Lumbang khua ih unau hnihte ralhrang pawl in an kaihmi a nau sawntu an kap ih hriam a ngah ruangah Lairawn lamah an kuat ih a u sawntu cu an thlah hrih lo ti ih kan rak phuan zomi cu tuizing ah an thlah sal zo thu tualsung thuthang hram pawl cun an tarlang. Tuizing March ni 13 zingah Chinram Falam peng Lumbang khuaram sungih lo lakih a ummi dum pakhat ah dumti a pe rerotu unau hnihte cu ralhrang pawl in meithal in an kap ih a naunu sawntu cu hriamhma besia zetin a ngah thu theih a si. Kan dung March ni 10 sun ah Falam peng Lumbang khua Selkong ih lo pakhat ah Pa Vum Lian Uk le nu Nuam Sawntei fapa Salai Van Ro Thawng le an fanu Mai Khrih Nun Partei unau hnih cu dumti an paih rero lai ah ralhrang pawl in nauhak an si timi ruahnak sih tetiatte hman nei loin leitlun dan pah bal in an kap tiah theih a si. An unau in lo ah ti an paih rero. Cucu uico aa rual pawl in an rak kap. An unau sawntu hi hriamhma a ngah ih a besia zet tiin kan thei. Cun a upa sawntu pa kha cu an kai ih tu tiangin an thlah hrih lo, tiin tualsungmi mi pakhat cun Surbung Ṭham thuthang hnenah a sim. Asinain a upa sawntu Salai Van Ro Thawng cu ralhrang pawl in tu tiangin an kai ringring lai tiah theih a si ih a dinhmun ziangvek a si thu khal theih a si hrih lo tiin kan thuthang ah kan rak ti suak dah. Asinain tuizing ahcun tualsung thuthang hram pawl in mani March ni 12 ah Salai Van Ro Thawng cu an thlah sal zo thu an tarlang. Himi thu thawn pehpar aw in tuvekin himdam tein a ra suak sal theimi parah Pathian hmin kan thangṭhat a si tiin a nu le pa a simi Pa Vum Lian Uk le Nu Nuam Sawn cun an rel tiin thuthang hram pawl cun an tarlang. Tanṭawngci ah KNDO in ralhrang panga an philhlo, ralthuam tamzet an laksak. Karen ram Tanṭawngci peng Shanlepin khem ihsin hmunram vehvaihnak nei dingin a ra suak dekdotu ralhrang pawl cu KNDO Company 3 pawl in rak bawi in an rak kap ih ralhrang mi panga an thi ih ralthuam laksakmi khal tamzet an neih thu tualsung thuthang hram pawl hnen ihsin theih a si. Kan dung March ni 12 sun ah Tanṭawngci peng ih hmunram vehvaihnak nei ih a ra suaktu ralhrang pawl cu KNDO Company 3 pawl in an rak bawh thup ih an rak kap. Himi kahnak ah ralhrang mi panga cu a hmun rori ah an ril curco thei ih ralhrang dang pawl cu an rualpi ih ruak hman sar ngam nawn loin tawhlip in an tlan ciamco tiah theih a si. Cutin ralhrang pawl cu an tlan hlo ṭheh ih kah awknak a daih hnuah tualsung mipi ralkap pawl cun hmunhram thianfainak an va nei ih ralhrang pawl ih an rak thlauhmi meithal zun khat, ziandawng pawl le ralthuam thilri ṭhenkhat pawl an rak laksak ngah thei thu theih a si. Falam peng nisuahnak lam CNA tefa pawl umnak ah bingkhen a karh ciamco. Bing cuai khat ah ting 100 in an zuar. Chinram Falam peng ih nisuahnak lam ih CNA ih kaihhruaimi Chinland Council sungtel CNA tefa rual pawl umnak hmun Zangiat tlangtluan ah kan dungkum 2025 ihsin bingkhen a karh zai ciamco tiah theih a si. Tufang ah Lairawn lam khal ihsin Chinram ih CNA tefa rual pawl umnak hmun ah bingthawn nasa takin hriamkai bu pawl in sumdawnnak an nei ti thu an theih ruangah bing lei ding hawl in an vak rero ih cuai khat ah Myanmar ciat ting 100 lawng ih zuar dingin tlunlam in thu an suah ti khalah theih a si. Falam peng nisuahnak lam ih khuate 11 pawl ihsin innsang 88 pawl cun bingkhen tuah in nasa takin hna an ṭuan ih ikah 65 lai cu CDF Zangiat pawl in bing cinnak ding hrangah hmunram an pek thu theih a si. Himi kan zoh asile khuakhat ah a tlangpi thu in bing a cingtu hi mi pariat an um tiin kan sim thei ding. Dothlengnak tuah rero laifang a si ih tualsung mipi pawl cun mah le pumcawmnak hrangah hnaṭuan ding an nei lo. Mipi cun an pumcawmnak a si ahcun ziangziang khal an tuah a thiang. Asinain mipi pawl dan kalh zawngin a si lo len thil ṭha lo an tuah caan ah a hmun ih ṭuanvo neitu pawl in nasa takin kham aw ding a si. Tu cu kham awk lamlam cu a um lo. Ṭuanvo neitu pawl sawn cun hmunram an pek ih tlunah anmah in khar in puaisa an ṭuan sawn lamlam tiin tualsung ih bingcingtu mi pakhat cun a rel. Cun kannih khal kan duh ruang ih kan ṭuanmi a si lo. Midang khal an ṭuan ve thotho tikah a ṭuan theitu tu hlawk a si mai. Curuangah duh lo cing tein sungkaw pumcawmnak hrangah kan ṭuanmi a si tiin a rel bet. Tuikum ih bing an cinmi ihsin bing hnai hi cuai 450 leng suak thei ding dinhmun a si ih, cuai khat ah ting 100 in an zuar thei a si len ting 45,000 leng sum an la lut thei ding. Himi hi tualsung mipi pawl hrangah tufang dinhmun ahcun a ṭha zet ko ding. Asinain neta vivo ah himi bing cinmi in ziangmi a rah suah ding timi cu ṭha te ih kan ruah cu a ṭul zet ding. Cun khatlam ah Himi ihsin CDF Zangiat khal in sumpai ṭhahnem zet an rak ngah phah thei ding ih, dothlengnak a tuah taktaktu hrangah cun tam zet a ṭhathnempi ding. Asinain sumdawnnak hrang men ih dothlengnak a tuahtu hrangah cun ṭih um zetmi dinhmun a suahpi thei ding. Thuthang ṭhenkhat pawl cun himi thu thawn pehpar aw in Chinland Council, CNF le CDF Zangiat pawl hnenah pehtlaihnak tuah in thusuhnak an rak nei rero nain cuvek thu zianghman a um lo tiin hnaset an rak tunsan men. Tui kan dung naite ah Chinland Council pawl cun rittheihsi thu thawn pehpar aw in dan an nganmi an nemhnget zo thu an rak suah. Himi thu khalah mipi tam zet cun an rin ngam lo thu, nan dan vekin nan hruaitu pawl tiangin hmalaknak nan neih ngam a ṭul ti vekin le anmai theihpi lomi pawl par lawngah hmalaknak an nei ding tiin an ruahnak pawl an rak ngan celcel. Tuah hi vekin thuthang a ra suak ih anmai theihpi lomi pawl par lawngah hmalaknak an nei ding an timi hi a diknak lai tam zet a um ding tiin tualsung thuthang hram pawl cun an tarlang. Awle, tuizan lam kan thuthang cu hi zat in kan duhtawk hrih ding. Thaizing ah thuthang thar thawn kan tong aw leh sal ding. A cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah tampi kan lungawi.